le tātou tāpua i atu i le atua i le nei a fiafi. Aua ne ia te i mātou, i o vai. Aua ne ia te i mātou. A ia tu ina atu le vi inga i lo suafa, o nolo wa lofa ma lo wha mauni. O upu ia o lo faafeiloaiga i le faisalamo. Lona nganga e faalango-lango ia Iova. E talitonu faatasi le faamoemoe ma le auauna na tusia le faisalamo. Ia aua na i faalango-lango le tangata ia te ia. A ia faalango-lango ia Iova. E whaapei ona whai mai le whai salamo le nei a fiafi mai whaapei nā whai o tō whina ngalo mo tātou loto. Aua ne ia te i tātou. Ia fo ia tū lava le vi inga. Ia Iova. O le atua o tangata o lauma. Ia tū maua tū pēa le vi inga i le atua o le au le nei e ka le sia o lo e soifua mo tātou au auna ma tautuai. O le atua le tamā o le atua le anu. O le atua o le nganga pa ia. Ma ia tu maua tu pēa le vi inga ia te ia e le aua. Vele o leo e faafeiloai ma faatalo fatu. I le pa ia lasi o nga luenga wao. I lana sunga le faafengainga ia pasta lai moana wil papu ma le fatua ia tiana. Ma lo le saifua. Tali tonu e ui lawa na matua le soifua. Ai whaaftai o whaapenao na mōrunga i pēa le alofa o tō no le atua. Le ngata le komiti au au. Le au tustusi a pasta pali e marwhatua i a pesta. E le ngata i lea le te uoloa ngalwe ngau au i a pasta i tualangi a te tanwasa. I a whaapea fo i whatua i a ana. Ma lolo lo tō soifua lau le lei. Tati tono lo whapenao na iai pēle lufa ma le anga leo letu. E tu sai ma tiute o lo ufita i tunai. Ai mai se le au waa tutofia le atua i tū mai matangiolo. I mtanga luenga i fia mai Amerika se pa ia Samoa. Faafeiloai ma faatalo fatu le anganga le atua li nei fiafi. A o tātou mauai se avanoa tātou te faafeiloai Sapati faatasi ai lunga o le nei awala e alu penga te whailang e whaata lofa ma faafeiloai atu. Ngalwe ngā wao mai maunga te tele se pā ia maunga iti. Amerika se pā ia Samoa. I le swafa man malo Yesu ke wiso te whaapea tuai tā lofa tā alfalawa. Le whaangaloina se tasi o ainga le tinu o wō mai masani o i latou o maua le avanoa e tātou te mafuta ai i lungo o awala whaapene. E maise pōkalame, mātou te whaafeiloai atu i le swafa man malo Yesu ke miso. Tā lofa, tā lawalawa. O le a tātou vipi i atu i le tua, e ala i le vi inga wa saunia.
o le tātou te talo. Lo mātou ta mai o lo fio i le langi. E tu maua tu pē i la o fio le vi inga i le au noa. Whātai le mawalunga o lo walofa mo lo uanga le lei. Sa malutia i le soifua ma ola. O lau e ka le sio ngal wenga o ao le SISDAC. I aso ta itasi o le neiba i aso. Sa i le tu la fo ina ai. E sawa ina o ainga mo mātou tangata i whaafitauli ma whaalawila. E whaamalo ma whaatai o lo soifua lava lau fio. E te umawina lo lātou soifua ma mātou ola. Peitai lo mātou atua. O mātou o atu i o luma o na o le nei avano o mātou o lia mai. O i tū lapa i o lo Sapati. Whaaftai lau taitainga. Whaaftai lau puipuinga ma lau leo leonga. Ua mawhai o na mātou to ai tau nuu mo mātou au lia mai ailo waspa ia. O mātou sauni, mātou te whaasoa i lau a fionga i le nei a fiafi. Lea tu ai o so swani mai lau mea whaingal wenga i vai e valea. Nā tia le tangata i o aolofa. Iai lau whaunga le nei a fiafi. Au mai opo mai manatu mai lau fio. Wha atoa toa i lo fina. Wha manuia le whaafonga. Wha manuia le whaalonga. Vea se vaenga lau a fionga e tā pena ma tapu e ai o mātou nganga. Mātou te whaatalitali e tua i aso e te fio mai ai. O Yesu o mātou wole ma wala ua tuai. Amen. O leo tua le whea awat pone te whiwhautu ina whapea. Muli a Yesu i le avanoa. Muli a Yesu i le avanoa. E maua le whea au le fiafi nei te maua i le Ioane le mta upu e luas fumatasi. Nei whaitau mai le whai upu e luas e fo. Se i whaangata i le whai upu e luas fumalilima. Pei tai ono tātou teimi o te whia whaangaina le whai upu e luas fumalilua e au au i erwhina ngalo le tua whapea. Wailo atu o ia e peteo. O le whai mai le o ia ia Yesu le li e. Pe whape whea o ia nei, lo sulua. O whetalai atu Yesu ia te ia, a whai o te loto ina ia tu maupe o ia se i o sau. Se ale mea ia te oe. Ie muni mai o ia te au. O se talai manino aila ua aipea o nei whaitau ai. Ina ua whetalai Yesu ia peteu muni mai o ia te au. Ai whaliu pe te ua wa ai atu. Whai o potuspa ia o le soo ua lo whaina e Yesu. Whai mai lo whisile pe te ua Yesu. Wha pe whea ia lea. Wha whonga le tali e Yesu. Pe te ua. A whai o te loto ina ia tu mau o ia se i o sao. Se ale mea ia te ua. Ia e muli mai o ia tia. Tele tangata e maua le avanoa e muli ai ia Yesu. E whaafonga i tala le lei ia Yesu. E whaamatala ina o me e whai ia Yesu. So e le uman mea le e muli e vaa ai solo. E vaa ai ia i lesi tangata. Pe whaape i le muli ai lesi tangata. E muli a Yesu pe io pe teu e vaa ai solo. E wha masino a, e ba ai lesi tangata pe wha pe i lesi luna soifoka. Ai e lesi vaenga e se tau e a o mai fu. E le ngata o whailo mai ai e muli e va ai so. Lona lua, e muli e mamau, e te maua le tusi o luka mta Upolu su lua lon whai pe limas fulma le wha. Whai mai o lau tai atu Yesu le awas taulanga. O manan wha ala tai nei. E uta le sekala. Ai whai mai le whai Upolu e limas fulma le wha le luka namta Upolu su lua. Ua muli mamau mai peteo. E wha penare tātou o la wha keusiano nisa tengi. Tātou te muli a Yesu e lenga te muli e whe vaa ai. Ai muli e mamau. E sau wha ata whatafa.
ai fai tau le luka nam ta upo e musu lua e whaasolo mu whai petolo su tasi whai mei upo Yesu pe teu. O mana o se atani e lulu ya te utou e peiora. O seito. Ai ali ua mai oi, ona e wha malosi le e i usu. Whai mei pe teu Yesu. Ta te oa mo e se i o e i lo maliu. Ma Yesu ai li i vinim moa. Ia. Whaatolu ona e whaafiti e te leiloa. A tango whai pe teu e pruvi a Yesu nana upula te oa ma ia se ia o i leoti. Ai peta o lae muli muli ia Yesu. I ona puapuanga. Ai mamau. Whai atu le stangata pe teu. O oe le sa lua wheo i ma Yesu. Mai o te leiloa. Pe teu e loa o e lau ngangana. Mai pe teu sole o te leiloa. Whai atu ai le stangata tasi atala pe teu sole o te leiloa. Whaatolu anu whaafiti. A vivini lo mamori va veao. Sila sasa o mai a Yesu. Pula mai o te i pe teu. Ilo nava ai atu. O lai pula mai Yesu ia te. Uo o lei anu manatu. Tusa malfeta lainga le alifa. Mai whapena nisi o vai inga le. Whaakeu siana. Aia oa o mai le pōne nei. Au tātou iei Faafeiloaiga Sapati le aingo le atu. Muli muli a Yesu le amanoa. E o tātou te muli muli ai vava aisona. Pe muli muli ai mamau. Ai ba fufu ina mamau. O teimi ai tupu e whaafitau ni ngadweka. Mamau lo mara muli muli. A fia o auna mai se tasi atia. Ia muli muli mai o ia ia atia. O le mea o te ia e iai fo ila ua o. Pe a au auna mai fo i se tasi atia. O na bi ia le o ia le tama. Lono winga e le mai. E a fua o na wha maunia o e le tangata e muli muli a Yesu. E ilo e lau au auna. O oi o le tangata au auna. Tātou manino i le. Upua. A Paulo ia Efeso mta upe ono ron fai upe. Ono mal fitu fa mai ia Paulo ia Efeso se e wolfa tanga wana. A ia fa pe o au na ke wiso e fai ma le loto ma le fia. E fai mai le mumu pe te mta upe fafa i pasuta. Ia tusa ma le malosi. Tusa ma le malosi ua fo ina mai e le tue a wana. Aisia. Langa e wha maunia o i tangata i muli muli a Yesu, o tangata i au au. Amen. O le tangata i au au. Le ti ofai mai o sua i lona nuu. I o sua nta au po e lusufa. Whiwhiri o tau laso nei. Pe tau te au au na i atua na au au na i o tau tama. Awa, molo aina. Au au na i a iu. Tau o fo nama nei a whiwhi. Le veo oe matangata i muli muli a Yesu. Se e whai mau au. E le ngata i le. Whai mai le, luka le nta upe iwa whai upe. Luas fumato. E whapea, dono whai tauina. Luka iwa, luka nta upe iwa le whai upe luas fumato. Whapea dono whai tauina. Wa fetala ia tuia i tangata uma. A fia muli muli mai se tasi atia. Aua leo se stai o ia ia te ia. A ia abe e ia luna sa tau o ia so faiso. Ile muli muli mai atia. Lolo winga tangata ele o to Yesu na fetalia. Ai o le tangata ua muli muli male ato to ia Yesu. Avelo na sa tau o Yesu faiso. Wale to i se stai o ia te ia. Tato mana tua le mātai o ta upa sfuiva. Te whaitau le lusu fitu anga i le lusu fumariva. Mai le fasilia pe teu ia Yesu. O matou tu ua mea uma ai matou muli muli mai a te oe. Se asa matou me maua. Ai whaitau e tala i tolu. E tasi fasili, ai tolu tala. Mai Yesu,
a fio le tali o tangata ti e lo no fuari fa pena uma e fai ma fa masino ona fa matala le o Yesu le wingo le fesilia petero wa matu tu ua me uma wa matu mai ate o Yesu wa matu muli mai ate o se matu me mo la tala no atu petero ila le fesili o ani man bio le langa nei ma Yesu tangata wi tu ua lana ta mau lana tina o so matu fa fine o me uma ma Yesu e mau sa tu se la ai o le la tali o le o la fa va o polo fiti ai ngole tu fa pena se au poni mana o Yesu ye mun muli ate ia ile abanoa oni o tatou muli mamao oni o tatou muli e va ai e anu le taimi ai o tatou muli le avea o tatou fai maua ai o tatou muli a Yesu awani to sta i tatou ya tatou ia ave le sata le tangata o tu watu ato ia mo Yesu ai sia o ia ile manui o le fa moi ma le ola fa ma ai ngo le tu nei po le man onga na o fa o tatou ia i tu la i o sapati i tatou mana tu fa pe fe mai le muli a oe mo lo ai nga ia Yesu fa pe fe mai le tatou muli a Yesu le na tau sanga o tu nai ai ale tau sanga te fa mata tatou tele muli lo ia te ia e ala lo tatou au nanga e ala le tu watu a toa ia te ia le nga ia le fa mo o le langi ma le ola fa mnuia mai le tu te ia fiafi o Yesu amen fai u ta fa tai lo matu tu ai la wa fionga fa penao fa soile nei po matu tatonu ele ato to lava lo matu savali pe a mo matu laufi ai o fo i lo matu muli i la ofio e te mele ato ai e te mi matu te muli mau ai matu te muli e matu te baba ai inisio matu so tangata e fatai lo matu o tu wa fa manatu le nei po o matu au nai la ufia e wani o matu to yu se stai ya i matu wale so matu fo italia a ia vea i matu oe o ta pena mo le nafa moi le tu wai o mafutaina lo wanganga le ne le amataina o lo sapati yo o lo matoe fai wina tu li loa o matu tangata te tu tasi o famianga ia silio na momolunga i lo vi fa mangalo yo matu se fa mia ngalo ngawa o Yesu ole bala o tuai amen